Au drapeau. Te 8 nō mē, mahana faʻahaʻamanaʻoraʻa teie i te mau metua i hiʻa na i niʻa i te tahua ʻaroraʻa, nō te aha, nō te faʻaoraraʻa te tiʻamāraʻa o te hau farāni. I roto i te ʻōroʻa o te poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa atoʻa mai ia te raʻatira teitei o te nuʻu moana a te hau Marite i Pātitifā nei, Davidson Tāne. Maoti atoʻa hoʻi te hau Marite i topa ai te nuʻu purutia i te piti o te tamaʻi rahi. ʻUa tiʻa atoʻa mai te mau faʻehau tahito, e tō rātou mau tāpaʻo, faʻaʻiteraʻa i te mau vāhi i haʻahia mai e rātou, mai tei rahuhia mai e te hoti nā te mau fenua ʻĀfirita mā. Mea faufaʻa nō tō tātou mau pāpā i topa i niʻa i te vāhi tamaʻiraʻa. Tō tātou mau rūʻau. Nō reira e faʻahanahana ai i teie mahana, ʻōroʻa nō rātou. La guerre est gagnée. Voici la victoire. C'est la victoire des Nations Unies et c'est la victoire. ʻA tere mai te rātōmite teitei e ʻa reva atu. Tē vai ra ʻua auhia, e tē vai ra ʻua auriʻihia. Nō te tōmitera teitei René Bidal, teie atoʻa hoʻi tāna ʻōroʻa hopeʻa, inaha, ʻua tonohia atu ʻoia i te tuhaʻa nō Maine-et-Loire, i tōna fenua ʻāiʻa i te fenua Farāni. C'est sans doute la dernière cérémonie, effectivement, que j'effectuerai en Polynésie française. Terā hoʻi te faʻanahoraʻa, e teie mau tino tei tonohia mai iō tātou nei, e ʻia tae atu hōʻē tau, e tauihia. ʻUa ʻite pauroa tātou teie faʻanahoraʻa. Te 74raʻa teie o te matahiti ʻa tuʻurimahia ai te parau faʻahauraʻa o te piti o te tamaʻi rahi. ʻŌroʻa teie nō te faʻaʻiteraʻa ʻeiaha faʻahou e nā reira, ʻāreʻa rā, teie mahana tē tāmau noa ra te mau ʻaroraʻa nā teie nei ao. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.